mainan ng helaku ulang selalu. Hamnar ujungna sadar matangga. Jala hamnar tapuna, jala hamnar busukna, ido harap matangga. Jadi nopang ido tuang munana dua, angkiat, sesada roha, sesada pikiran, sesada matangga. Rap duduk, rap tuturuan hamnar dua. Mudah ada masalah sautik, balik seolah paunihan, masih patut-tutaran, mendapat tak sebegio, kata. Allah naraba, aru nggak dileng teh, aru nggak ada mana, ya atau ada anak, perlileng na. Rana raku orang masih puden, tapi harus sekal. Jadi sombatang yang nana dua, tu dia bata. Saya anggiat. Gabi rumah tangga muna, gabi rumah tangga situon. Jalan sekai hutan, rumah tangga gua muna. Soalnya mahatak kutong nana dua, digoi biasa. Lalu adong tak terluluk kobe, alu tu sudah keluarga. Suatu muna ngatur mariket tu nang tu seduka. Asyik tak tahu nang buru ni raja, nahot di podang. Jala sotik nai nang dono nami di bagas rumah tangga mon aseta dahu buru ni raja hot mabaini nang dalihan datudi di rumah tangga pau pak sial-sial aha manidok di sinang manat maho mardongat tubi mulu manat ho marhamaranggi di zon segep makahanggi mamerko holan alane hormat elek maho marburu mulu elek do dileko kapamoro musalut nai nang nama seho merlujungi menasida nalahu madulo jala pature ture dak kolomo ya lo tetep dah satahi saulo koina nohot helaku naum tinodomi maranak nang marboru baho jala saha saur matuai eop masudina padani nabi nasahati paditai nasodani sirakoina sosinirani hamateani jalo mainan ng helaku ulang selalu. Itu pahi debata mahoinan ramdo jelaki ulang solong pegoda dohasian siapa toropi dok pauliate rusa sude na toropi burju bahoina burju hohelaku masih maduai. Iya. Arti mo namang mater helaon mulu aduk kape dia kaparadation marlojongi mo hamang lumubi di hamak kalulamar kamulaw na bawa sudima nasara kamulam Lopez mo namang marlojongi mo roto akaulan hululam dinalaho makobasi ulan namin mulu mater helaon namang mana pada dahok kape di samping diulus tadahela tabon naung gabi ama nahot di rumah tangga. Baik, nama kesehatan matahela.